Hello, ZIOK khuam sunga om khuapih teng a damkim tek dingin hong lamen ing. Tuni kong tangko ding thu pen ZIOK Khuado bawl nading vai hi ding hi. ZIUSA in Khuado pen October kha kal nihna Sani ni ta in bawl den dingin a kipsakna tawh kizui in ZIOK Khuado 2023 October kha 14 ni-in kibawl ding hi. Tukum ZIOK Khuado pen kum dangte tawh kibang ngiat loin outdoor ah a nopci mahmah le suak taktakin kibawl ding a, mipi tangpi tangta kihel theih nadingin parking fee le lutman cihte kila lo ding hi. Tua Khuado sungah ZIOK Cup bawlung tuk peng van le nek theih tuamtuam, ZIOK Lucky Draw honna le Khuado hun bawlna tuamtuam teng om ding hi. Bawlung tuk peng tawh kisai in a kician zaw in a thei nuamten Pa Piang Neu le Reverend Tuang Pute tungah kidong thei ding hi. Van le nek theih tuamtuam a zuak nuamte in Lia Catherine Bawi tungah kizasak thei hi. Tua Khuado bawl nadingin ZIOK Lucky Draw ticket te kizuak ziahziah ta hi. Ticket khat ciangin 10 ta bekin kizuak hi. Ticket te pen ZIOK board member khat peuhpeuhte tung panin tha kipia thei hi. First prize pen Mac Pro 16 inches, 16 GB RAM. Second prize pen Samsung Galaxy 22 Ultra Unlock 512 GB. Third prize pen JBL Party Box 100 watt. Fourth prize pen Bose Earbuds 2. Fifth prize pen JBL over-ear headphones. Sixth prize pen cash $100 thum. Seventh prize pen puan laisan nga le puan dum nga hi ding hi. Hih danin ZIOK Khuado nuamtak i bawl theih nadingin i fund sum zonna ahi Lucky Draw te ZIOK huam sunga om Zomi a kuamah peuh in tha hong pia ciat un ci-in kong zawn nuam uh hi. ZIOK vai Lucky Draw ticket vai ahi zongin kul le a kitangsam bangbang mailamah tangkona hong nei lai ding hi ung. Lungdam.